Assalamu alaikum warahmatullah. Añí Muhammad Sharif, Arkan Times Media Anchor. Mor adoror Rohingya bái boinain beggúnore Arkan Times team or torfóttun tehedilor sáñte dua ekkán bicí ferecanir hotár sáñte házir óiyi, ziyán afsús lage. Aziya añárar Rohingyar koumor bútore ekkán dhoóñr weakness, ziyánore komzori buli hoitó sai. E komzori yíanor zoriya Rohingya muúmikká kamiyabiyot hásil gorí nofaribó, kiyólla Arkanor bútore komzori yían dóri hótom ói nozagói dé óile. Alhamdulillah, añárar Rohingyar koumor bútore becá-becí takotwar héndilla nizor right olla, nizor hókolla buli nam diyóna lam baçain foijjonto fight gorí aiyér, ar héndilla organization dhaikol asé. Ehónor time or modde bicí famous óiye dé zibá Arkan Rohingya Salvation Army buli hoó, ar uggúa zibá RSO, Rohingya Solidarity Organization. Yar baade ar uggúa zibá ARA, Arkan Rohingya Army buli hoó, héndilla aró bútujja dhaikol asé. Lekin aziya añárar koumor bútore ettefak, essuluk notónor zoriya nizor Rohingya koum ókkolor becá-becí jan, mal, doulot héndilla becá-becí genocide de héndilla rape de, sexual harassment de, kotole am loina dec bidecót zura forer, ziyolot mukabela gora forer. Kiyólla añárar koumor bútore ettefak, ek unity notónor zoriya. E komzori yían kamiyabi muúmikká hásil nodde óile Rohingya honódin kamiyabir torof foóñsi nofaribó ar right ó loi nofaribó. Iya añárar koumor bútore ottór ekkán komzori, weakness or zoriya fura Rohingya ókkol tobá ói zargói. Kiyólla ekzon honódin kamiyabi hásil gorí nofaré. Sairgán kunar modde homot tinnán kunare fight gorí ana tíya gora ar híyanore defense gorí fara foré. Ekzon maincé hoto zagar modde fight goríbo íba óran ói zargói. Te íbare dóri bol doiya sáñt doiya no táke dé óile Rohingya ókkol bicí luksán óibo. Te aziya añárar edún dhai zeén niki ARSA, RSO, ARA, endilla aró becá-becí Rohingyar tonzim ókkol asé. Añára beggín plus plus unity nodde óile añára honódin peaceful right, freedom, justice, safety, héndilla Arkanor zobinor hók diyanore wafes hásil gorí nofaijjúm, héndilla Arkanor bútore asé dé Rohingya beggín din bodin hótom ói zargói, fúrai zargói, decóttu neeli zargói. Toi añáráttu ki gorón sá hoilé, añára zedún héndilla daidor organization activist ókkol asé, beggíne activist platform or modde boiyóna keéngorí Rohingyar maflare mosolar sáñte hól gorí faijjúm, Rohingyalla añára ki gorí faijjúm, yíanor uore sinta nogoródde óile bicí hom time or bútore Arkanor bútottún Rohingya háñziyóna zaibói, ar háñzi aiyéró becá-becí Rohingya ókkol decóttu neeli zargói, héndilla mari félai diya asé. Duniyaiye hóbor nofar torika. Duniyar hañsé añára borosa goríleyó, lekin duniyaiye bisar gorí dibo, ar Rohingyare right dibo, ar Rohingyare wafes dibo hoódde yían bilkúl óit nofaré. Yían óileyó bicí lamba time ói zai niki Arkanor bútottún Rohingya ókkolor hór foijjonto no táke dé óile toi Rohingyar bisar faibo dé héndilla borosa dahá zar. Toi becá-becí maincé naumit noóibolla buli aroz goríleyó, lekin Arkanor bútore añárar Rohingyar komzori yíanor zoriya añárar Rohingya Arkanor bútottún hótom ói zaibói dé héndilla rastat foóñsai. Ekkán góror modde 10 fua tákile ezzone hamani óile íba honódin manúic íbaye góror zimmadare kamiyabi ar híbaye foicá hóri loi, híbaye fuzzíyain loi cánti gorí solit nofaré. 10 fuar bútore hom hoilé sairzon, fañssúa fuattú ham gorí fara foribó. Yíaiyó Arkanor bútore edún hátiyar dóriya lanna kain táki baade yó ekzone fight goródde óile honódin kamiyabit hásil gorí nofaribó, manúic íba hóran ói zargói. Toi aziya Mogor dhair bútore só, hítara Arkanor bútore fight gorédde dé bout kisúmar héndilla oinno state ókkolor manúic ókkol asé, héndilla Ino Mahame buli hoi dhai bandiyó tará Arkanor bútore fight gorér. Toi aziya añára Rohingya koum kiyólla unity ettefak boni nofarir. Zodi ki añára endilla daidor murubbi activist beggíne ettefakor uore hotá hoi nofarir dé óile Arkan bútottún Rohingya zora zora beggín hótom ói zaibói. Incállah hoitó saidde beggíne unity ó, ettefak ó, nizor hókolla, nizor right olla mumikká añára dóri báfa sinta nogorí dé óile añára bicí luksán ódde, guná ódde, Arkanor bútottún hótom ói zaibói dé héndilla dehá zar. Yíaiyó hótom ói giyói, Arkanor halot bicí nazuk. Toi Arkanor modde ehón becá-becí Rohingya ókkol hái nofaré, loi nofaré, dabai ocúd nái, hospital nái, network communication nái, héndilla duniyar insaniyotor modot nái, NGO nái, UN nái, héndilla duniyar honókkán midiyar torfóttun highlight gorí Rohingyar uore modot goríbolla héndilla zimmadar nái. Toi ítalla hoitó saidde añára incállah beggín ettefak ói nizor hókolla buli fight gorón bicí zoruri. Cúkuriya beggúnore. Arkan Times hóbor sóiya, foóñsaiya, like, comment, share goríya, beggúnore tehedilor sáñte cúkuriya. Añí onorár bái Muhammad Sharif, Arkan Times Media.